Ndikulandireni mu programu ina, programu ya Luntha Exclusive, nthawi yomwe timakubweretserani adindo osiyanasiyana amenewa ndi atsogoleri a boma, otsutsa boma, mabungwenso omwe si aboma. Lero takutengeraninso ni mlendo wina. Iwowa anakhalapo mneneri wa boma, komanso tikunena pano ndi campaign director wa chipani chija cha Malawi Congress. Tikunena za a Moses Kunkuyu, ndi amene tikhaluyeza nawo lero mu programu yathu ya lero ya Luntha Exclusive. Ine ndi Bridget Mwanoka, ndikupempheni kuti tikhale limodzi mu programu iyi lero. Honorable, mwaswera bwanji? Ndaswera bwino, inu mwaswera bwanji? Iyayi, ifenso taswera bwino. Zikomo. Kaya moyo kuyenda bwanji? Ayi, Chauta utisamala. Eh. Kunena pano mwatha pafupifupi miyezi 7, ngati si 8, muli kunja kwa boma. Moyo kuyenda bwanji, komanso kuchipani zinthu zili bwanji? No, mmene ndanena muja kuti Chauta utisamala, ndiye kuti kuyenda kwa moyo nkabwinobwino, komanso kuchipani mwafunsa, zonse zikuyenda bwino. Chabwino, ndiye tibwere nthawi yomwe munali mboma. Ndi zinthu ziti zomwe munachita bwino, komanso zina zomwe tinganene kuti zinativuta? Ndikukhulupirira kuti kutsekula peji imeneyoyo kukhoza kutitengera tsiku lonse, chifukwa chakuti kayendetsedwe ka boma nthawi zina zimatengera amene akuona kuti iwowo ndi amene akuti mukuwatsogolera bwanji. Ndiye mukamawatsogolera anthu ndi cholinga chokuti adzipeza zofuna zawo, mumatha nthawi zina kupanga mosiyana ndi mmene ena angapangire, koma oweruza amakhala anthuwo. Ndiye kawirikawiri mwina kuweruza kumakhala kovuta pa nthawi imene mukuchita zinthuzo, koma akakhala ndi china chosiyanitsira, pamene kuweruza kuja kumaphweka. Ifeyo mmene timayendetsa boma pansi pa utsogoleri wa Chakwera, chidwi choyambirira chinali chokuti anthu moyo wawo uzikhala ofewa, poonetsetsa kuti zinthu zimene zimatithandizira kuti anthu miyoyo yawo izifewa, zimene maziko ake anali atasweka, tikhazikitsenso maziko amenewo, kuti ngati Amalawi amalima nkumapeza chakudya, kodi mmene ankalimira poyamba zinasokonekera pati kuti ulimi uja ukhale osokonekera? Ndiye tinadzakumbukira kuti aa, paja kunali ma farmer club kalekalero, ndiye kunali minda ikuluikulu. Minda ija imakhala ndi zipangizo zoti adzipititsa kumunda kuja, komanso akalimalima kuti chaka chamawa adzabwerezenso, ndiye kuti mwagule mitengo yabwino. Ndiye muona kuti mu nthawi yathuyo tinayesetsa kuti alimi apatsidwe zipangizo za ulimi zija, koma akalimalima fodya atenge apititse kumsika, ndiye kuti apeze mtengo wabwino, komanso kaya ndi zina zonse zolima, akapititsa kumsika apeze mtengo wabwino. Tikatero timadzoti chaka chamawa mulimi uyuyu alimanso. Nthawi imene tagulitsa fodya ija, ndiyoti ndalama zimene timapeza zimakapungula ngongole zimene timakhala tili nazo, kuti tikhoza kupeza mafuta, kaya mafetereza, mankhwala kuchipatala, zimene zimapezeka podalira ndalama zakunja. Ndiyoti penepo mulimi wakhazikika kuti akhoza kumachita ulimi uja ngati business, komanso kuyang'ana kuti kodi dziko limafuna kuti litukuke podalira zinthu zina zimene Mulungu anatipatsa, mwachitsanzo miyala ya mtengo wapatali. Miyala imeneja kumbuyo konseko ndoti imakhala yomangotengedwa, ayi, tikukayeza, tikukayeza, koma pokayeza paja osabweretsanso. Ndiye tinati tikhale ndi bungwe loyang'anira za miyalayi, komanso tikhale ndi kampani yathu, kuti asamangobwera makampani akunja, koma ife tizikhala kuti kampani yathu tili nayo, miyala ija tikapanga, mtengonso titchula nawo. Zimenezo tinakhazikitsa. Ndiye tiyang'anenso kuti dziko likamati latukuka, pamafuna kuyenda mayendedwe ophwekerapo, chifukwa ngati mafuta mtengo umakwera pena nchifukwa kabweredwe ka mdziko kuno, transport imakhalanso yokwera. Ndiye titani? Tiye tikonze, tisangokonza misewu yokha, komanso tikonze njanji, kuti mafuta akabwera odzera pa njanji adzikhala mafuta otsikirako mtengo. Nchifukwa chake munamva zoti tikumanga njanji kuchokera kuja ku Nsanje, komanso misewu M1 tikumanga, komanso misewu ya m'ma city imene imathandizira kuti anthu adziyenda mofulumira kupita ku ntchito, to be productive citizens. Nchifukwa chake munaona misewu pena paliponse ikumangidwa. Komanso tikatero, anthu amene akugwira ntchito, kodi iwo adzikadya misewu? Ngati ayi, akhale okondwa, akondwa bwanji? Anthu ngati amakhala pa ntchito zaka zambiri osakwezedwa, kaya ndi aziphunzitsi, kaya ndi apolisi, amene aja apatsidwe ma promotion. Ndiye ma promotion anaperekedwa. Komanso anthu amene akuphunzitsidwa alembedwe ntchito, ndi anthu amalembedwa ntchito. Akalembedwa ntchitoyo, malipiro awo akwezedwe. Komanso akalembedwa ntchitoyo, ena amene boma limene aliwapatse zoyenereza ngati zinyumba zawo. Apolisi ndachiti mamangira zinyumba. Mbali ya umoyo ndiye kuti muona kuti zipatala zimamangidwa. Mbali ya zamaphunziro, mukapita ku Mzuzu kuja muona Mzuzu University Library. Mupite ku UNIMA, mukapeza kuti zimene zamangidwa pa UNIMA zidamangidwaponso nthawi ya malemu Dr Hastings Kamuzu Banda mu mbiri ya UNIMA yonse. Ndiye kuti chidwi chinaperekedwanso mbali zonse zimene timati tikamaona timati tikutukula munthu yense: timpangire maphunziro, timpangire za umoyo, timpangire za ulimi, timpangire infrastructure development, timuonetsetse kuti pa ntchito pake pakhale munthu wokondwa. Zimenezozo tinayesetsa kuzipanga. Timanena kuti mukufotokoza mwanu mwafotokoza kuti munayika chidwi pofunitsitsa kuti moyo wa Malawi ufewe, munayika ngodya zonse zofuna kutukula miyoyo ya Malawi. Mukuona ngati kuti miyoyo ya Malawi ikanakhala kuti ndiyofewa, akanakuchotsani mboma? Chisankho chimakhala chimapangidwa influence ndi ma factors osiyanasiyana. Chinthu chimodzi chimene chikutipatsanso zisankho anthu zimene timapanga padakali pano ndi bodza. Bodza limathandiziranso anthu kupanga chisankho. Kutereku bodza anthu amadzalizindikira mochedwa kuti panali bodza, koma nkupezeka kuti mwapanga chisankho chifukwa choti munamverera bodza. Ifeyo mmene timachoka mboma timanena zoti sitikufuna kukweza mtengo wa mafuta, uli pa 2500, 2600, ndi anzathu ankanena zokuti ifeyo tikangobwera tikukonzeratu vutolo, ifeyo tikudziwa yankho lake. Lero mafuta ali pa 6700, koma salary imene amalandira munthu uja idakali chimodzimodzi. Ifeyo mmene timafika nthawi ino chaka chatha, ndiye kuti fodya tina titapanga ndalama times 3 ndalama zimene zapangidwa pano, kusonyeza kuti kalipiridwe ka ndalama, ngongole zimene tinali nazo, kanali kofewa. Lero mulimi mumfunse kuti fodya mwagulitsa ochuluka bwanji? Alimi kuti chaka chamawa alimanso chimanga? Tiwafunse alimiwo. Ifeyo tikamanena kuti tinapanga zinthu mwa mtunduwu ndi anthu nkhale anavota, kuvotako ndi chisankho chimene anthu amapanga chifukwa cha mmene iwo azimvera. Nde sindingawayankhulira Malawi kuti kodi munaona kuti munayenera kutichotsa mboma tikupanga zinthu zoterezi ngati sizinali zinthu zabwino kwa iwo. Amalawi amapanga chisankho. Kukoma kwake ndi omwe amene anapanga chisankho dzana, anapanga chisankho dzulo, adzapanganso chisankho mawa, ndi Amalawi omwewo. Chabwino, ena nkumanena kuti mafuta inde ndi wokwera koma akupezeka. Munena mwawonso amanena kuti ayi, nthawi imene ija ya mbuyoyo anali otsika komabe amasowa. Inu mukutipo chani? Kuyankhula komayankhula za lero nkumayiwala vuto lalikulu ndi chimene chimatikhazikitsa position imodzimodzi ngati dziko la Malawi. Ku Malawi kuno, kuyambira chakuma 2009 10, mafuta sanapezeke. Mumadziwa kuti takhala ndipo mafuta tili nawo, vuto limene tathana nalo kulibe. Sitinayambe tathana ndi vuto la mafuta ku Malawi. Ku Malawi sitinayambe tathana ndi vuto la mafuta. I remember nthawi ina tinali ndi anduna amalunga, anali anduna za zokhudza za mafuta, adanena zokuti Amalawi muzolowere vuto limeneli. Nthawi imene tinali ndi malemu Bingu wa Mutharika ngati president, ndipo anthu anapita ku msewu kukapanga ma demonstrations kusowa kwa mafuta. Mafuta akhala akutisowa, koma akangopezeka lero chifukwa titabwereka ndalama kwina nkulipira mafuta, tisamati mafuta ayamba kupezeka. Zinthu zikapezeka zopempha mnyumba, kuti mwapempha ndiwo lero nkudya, musamati timakhala ndi ndiwo ifo, timakhala zopempha. Koma mukadzayamba kulima zanu nkupeza kuti mwalima zokwanira zokuti olo kutakhala nkhondo, kaya kutakhala chani, niyo mukhala ndi chakudya, ndiye kuti zayamba kupezeka. Mafuta athu mpaka panopo solution kulibe. Ma solution ake ofunika ngokuti ngati mmagula mafuta nkuyika madobadoba pakatipa, madobadoba amene mwachotse, muzikagula mafuta kwa amene angakubwerekeni mafuta kwa nthawi yayitali. Koma inuyonso mulimbikire production yanu. Zinthu zimene mmafunika mupite nazo kumsika kuti muzikapeza mafuta, mupezeke ndalama zakunja, muzipanga zinthu zimenezo. Ngati Malawi sitidzayamba kupititsa zogulitsa kumsika wakunja zotipatsa ndalama zakunja, mafuta musadzanamizidwe kuti ayamba kupezeka, kulibe. Tibwereno ku nkhani. Mwanena kuti ayi, ndalama ikuvuta, koma tikuona kuti zinthu zambiri pamsika apa zikupezeka. Tikukamba za shuga, fuel, komanso pali katundu wina wakhazikika ndithu mitengo yake. Simukuona kuti boma limene limwina likuchitapo mbali yake? Kukhazi mokuti inuyo mukufuna mauza Amalawi kuti Mukaganizidwe kanu kaluntha, mafuta akupezeka? Kunena kuti basi panopo anthu akuti mafuta akupezeka lero, zoona ndi zimenezo mmene tikuyankhula tsiku la lero? Kutera ku Ukumatha mafuta kupita atu sakupezeka ukumatha mafuta. Kupita pa station kukathira mafuta, pamene nthawi imene tinkaponya voti anthu amachokera pa mizere italiitali kukaponya voti. Nde titamaliza kuponya voti, mizere italiitali simunayione inu. Ndikunenatu kuti nkhani siyokuti wakuti ankalakwitsa pakuti, wakuti akulakwitsa pakuti. As a country tiyambe kukambirana za ma solution okhazikika oti mafuta adzipezeka, chifukwa ngati mayankho alipo, sitingati kumaliza chisankho lero, chabwino, anthu amapita ena ali pa mzere wa mafuta, koma kenako nkumaliza chisankho nkumakhalabe pa mizere ya mafuta. Mizere ya mafuta ikupezekabe mpaka na lero, nchifukwa chani? Ndikuti ngati dziko sitinapeze yankho lenileni. Mukakamba zokuti shuga, kodi kupezeka kwa chinthu ndi kwina, koma ngati anthu asakugula zinthu, ngati asakugula anthu, zimapezeka atu pa shelf. Kupezeka kwa chinthu sindiye kuti mwangopanga supply kokhaya, koma kutinso anthu mphamvu yoti agule alibe. Shuga mmene timamusiya ali pa 2500, lero shuga uja athamangira 7000. Anthu aja ndalama yolandira ndi yomwe ija, ndiye mugazira akhalanso pa mzere wagula shuga? No, sizimatero. Ndiyeno kodi muli ndi chikhulupiriro kuti mwina 2030 mutha kubwereranso mboma ngati chipani cha Malawi Congress? Nkhani ya 2030, ifeyo sitingakonde kumakhala tikukamba zimenezo pano. Amene ali mboma lero ayendetse boma, awapatse anthu zipangizo za ulimi, anthu alime. Asangotsitsa mtengo wa chakudya kapena wachimanga chimene sanalime chaka chinocho. Mumfunse mulimi kumene ali, akuganiza kuti kodi ndilimenso ineyo, ndilime chimanga ineyo? Chifukwa kuti mulimiyo chaka chatha anagulitsa matumba 3 kukagula thumba la fetereza. Pano kuti agule thumba la fetereza afunika agulitse matumba 12. Ndiye mulimi akuganiza, ndilimenso chimanga? Chimene boma la nzeru limapanga nkuonetsetsa kuti fetereza uja apezeke. Malo moti fetereza apezeke, mukaniza ofuna kubweretsa kampani ya fetereza kuti azipanga fetereza konkuno. Nzeru zili pati tsono? Mukanena kuti ayi, zakuti zikupezeka, kupezeka zisakugulika, palibe mphamvu zogulira, ndikuti zinthu sizinapezeke nyumba mwa munthu. Lero anthu kuti ayende transport akuyendera mwa mtundu wanji? Ndi nkhani ya 2030, ifeyo ayi. Nkhani ya 2030 tete ndidzasiyira Malawi. Let's leave Malawians kuti adzikambirana kuti kodi 2030 tipange zotani. Ife lerolo takukhala miyezi 7 tili kuja kwa boma, tidzinena za 2030 lerolo? Tiwasiyire awa mpata ali nawo, agwire ntchito. Amati kukonzekera. Kukonzekera, timakhalira chikonzekerere nthawi zonse. Kutero kuifeyo timadziwabe kuti tikamakhala mulimi, kodi adzakhale mwa mtundu wanji? Kodi Mmalawi timupangire misewu, timmangire masukulu, timmangire zipatala? Zimenezo ndi zikhulupiriro zathu. Ndiye tili zikhulupiriro zathu zokhazikika zomuyang'ana Mmalawi. Kodi Mmalawi akalimbidwa ntchito, apangidwe promote, alipiridwe ndalama zake mu nthawi yake yokwanira? Ndiye zathu zokhulupirira za ifeyo. Vuto la ife, timakhulupirira kunena zoona. Ife sitimakhulupirira kunama, kupereka mafigala abodza. Sitimakhulupirira zimenezo ayi, sitimakhulupirira zimenezo. Ife timanena zoona zenizenizo. Ngati chativuta, timanena zakuti zakutizo zativuta, koma Amalawi adziwuzidwa zoona. Lero Amalawi akuwuzidwa zinthu zabodza. Koma tsono sikuti Amalawi ndi opusa. Amalawi amakhala ndi nthawi kuti akhoza kuganiza okha nkuona izi ndi zoona, izi nzabodza. Ndi ifeyo nkhani ya 2030 imeneyo ndiyokambirana Amalawi, osati ife tizikhala lero nkumati ayi, 2030 tikukuchotsani. Ayi, tiwapatse mpata atsogoleri, ayendetse boma, awapatse Amalawi zofuna zanu. Chabwino, masiku apitawo munalemba pa tsamba lanu la mchezo nkhani yokhudza black box ya ndege yomwe inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wakale wa dziko lino. Mwina mumafuna kutanthauzanji? Ah, koma ndinalemba momveka bwinobwino chimene ndinalemba. Koma Ine mufuna ndimanena kuti kuti munanenapo kuti ayi, mwina atandifunsa ine, komano mwina kutambasula kuti mwina Amalawi athe kumvetsetsa kuti what is it that you meant? Chosangalatsa ndi chokuti kafukufukuja akuchitika, ndipo tinamvetsedwa kuti anthu amene adafunsidwako poyamba akawafunsanso, ndipo ineyo ndili mgulu la anthu amene adafunsidwapo, ndipo ndikukhulupirira kuti ndikafunsidwanso. Nkhani imeneja aliyense amadziwa kuti ndege ikagwa kwina kulikonse, chimene anthu amaganizira choyamba nkuti kodi chinthu chimene chimasunga mauthenga chili kuti, akapeze chimenecho. Ndiye chifukwa choti choyambirira kuyang'ana chimakhala chimenechocho, patamveka kuti wina akuti chilipo, chili pakuti pakuti, ndikuona ngati ofufuza wanzeru aliyense sangakayambe nkumakafunsa kwina kuti ayi, kodi pakuti pamunaona chinthu chikuuluka motere, pakuti munaona chotere? Chifukwa kuti chimene chimaulutsa, chimasunga uthenga chichi, ena akuti pena chilipo, ndipo poyambirira wafunsa mmakhala pamenepo. Nchifukwa ndimati Simunandifunsapo nkhani ya black box, ndiye ndikhala oyamba kundifunsa. Tatiye ndikafunsane mafunso amenewo. Ine ndikupeza zimene ziwakomera Amalawi, zithandiziranso nkhala akafukufukuwo. Ndiye mukafunsa zimene ndinalemba, ine ndimalemba zimene zijaponena zokuti kafukufuku akubwera, nkhani imeneyi tatiye ndikafunsane. Tikanali pa nkhani yomweyo, ndege imeneyi inagwa inu muli mboma. Mukuona kuti munachita zoyenerera ngozi itachitika? Kutereko mafunso amenewo, funso mufunsalo, ndiye mwauze aja aku inquiry, akufufuza aja, popeza anena kuti amene muli ndi uthenga mutabwera, amene muli ndi maumboni mutabwera, amene mungafuna kufotokozapo china chake chimene chingathandizire kafukufukuyo mutabwera. Ndiye inuyo mutawauza kuti aku inu amene mupanga kafukufuku, anthu amene tingafune muwafunse, mufunseko awa, ndipo mukamawafunsa muwafunsekonso funso ili. Funso limene lolo ndikhoza kuliyamikira litabwera pa nthawi imene achita kafukufukuyo. Ndiye mukhoza kuwauza amene aja kuti akabwera, ngati angabwere pamene ali mneneri wa boma, mutadzamufunsakonso funso ili, kapena ngati angabwere ena amene amagwira mboma, mutadzawafunsakonso mafunso awa. Nzokondweretsa kuti kafukufuku uja ali mkati tsopano. Chabwino, tibwereno ku nkhani yomwenso yamanga nthenje pakati pa Amalawi, kumangidwa kwa a Prince Kapondamgaga. Pakukhala ngati kuti pali mpungwepungwe, iyayi tayimitsa kaye, iyayi uzumvekanso kuti iyayi tawamanga. Mwina ndemanga yanu ndi yotani pa nkhani imeneyi? Tsono zimenezo mwayankhula nawo kale apolisi? Zokuti panali anapangidwa suspend kuti asanjatidwe, ndipo lero tikumva zokuti amangidwa. Timanena kuti inuyo muyikapo ndemanga yotani ngati Ayi, achipani? Sipali si ndondomeko ya kukhoti imeneyo imene chachite mbanga kukhoti. Ndi chimene mudakafoto mudakayankhulanso ndi akumabwalo kapena amene azamalamulo amene akuwayimirira, ndi amene akhoza kuyankhulapo kuti kodi izi mungazitanthauzire mwa mtundu wanji, kuti panali chiletso ndiye chachotsedwa, kaya chinanso nkuchotsedwanso. Kodi inu potanthauzira amalamulo mukutanthauzira motani zimenezi? Chifukwa mukafunsa nkhaniyo ngati ili imeneyo kuti tikumva za Amaryllis Hotel, inu mukudziwiratu, Amalawi akudziwa kuti nkhani yogulitsa hotelo imeneyi tidakana ife 48 billion, kuti ayi, ndalama imeneyo mphunzitsi adagwira ntchito ndipo afuna pension yake adzilandira, wa polisi yuna adagwira ntchito afuna pension yake adzilandira, anthu ogwira ntchito mboma ana awo akuvutika kuti alipire fees, ndiye simungatenge 48 billion kwacha nkukagulira hotelo iyi yadula. Mukuabera ndalama, ukhoza kukhala kuabera ndalama zawo. Ena nkubwera nkunena zoti ifeyo kumati tipereke 127 billion ka 128 billion, nkuonjezera pamene paja 80 billion. 80 billion imeneyoyo nkumamva zokuti munthu analowa mbanki nkukatapa cash 5 billion. Ndi ndani anakatapa cash 5 billion? Amapita nayo kuti 5 billion uku zitaletsedwa kuti akaunti isagwiridwe-gwiridwe? Ine mudzindifunsa zimenezo, musandifunse kuti chipepala chakukhoti chimati zakukhoti, akuyankhula na kukhoti. Ine mundifunse zakuba ndalama kumeneko kuti kungobwera lero ndi lero. Ndondomeko imene ikutsatidwa, poti mwanena kuti tikufunseni zimenezi, ndondomeko yomwe ikutsatirayi ndi yoyenera? Yotani? Kapena kuti mmene ikuyendera nkhaniyi, mwanenapo kuti yayi, kutulutsidwa kwa ndalama kutere kutani, mukuona kuti kufikira lero, chifukwa paja pali inquiry yomwe ikutsogolera nkhani imeneyi, then mafuna kumva kuchokera kwa inu nena kuti dongosolo lomwe linayikidwa ndi kufikira lero likuyenda bwino, komanso maganizo anu pamene zinthu zikuyenera kukhalira ndi otani? A komiti ya public accounts agwira ntchito yawo kumafunsa anthu, awayitana awafunse mafunso. Mukatsatira, amachita live, mukatsatira muona kuti adindo ena amene anatchulidwa mmene mujamo, zinthu za clear, atakagwirabe ntchito, atakagwirabe ntchito. Ndiye mukuyembekezera kuti chimene chingasinthe nchani pa zimene zochitikazi? Inu zoona Amalawi mukanene zoti simukuzitsata kuti hotelo ili kuti imafuna igulidwe 48 billion, nkukana kuti yadula, kubwera wina lero nkuna zoti kaiguleni pa 128 billion, muonjezerepo 80 billion. Ena nduna nkumanena mparliament kuti aya, taletsa ndalama sizilipiridwa, mawa ndalama zalipiridwa. Iye tinaletsa siziperekedwa, mawa zaperekedwa. Titere ena akaunti yafurizidwa, musachotsedwe ndalama, mawa mwachoka 5 billion cash. 5 billion cash imapita kuti? Ndiye mukamva kuti 1.5 billion kwacha anayitenga wina wake, anapita nayo kuti? Inu zimene simukutsatira, Amalawi zimene sakutsatira, ndiye tidzitembenuza nkhani ija kumazemba nayo, mazemba nayo. No, anthu akuba akamapanga zinthu mwakuba, amapanga zinthu mozemberetsa komanso mozikongoletsa, mofunanso kupanga zina zoti muyambe kumayang'ana zinazo nkusiya zimene abazi. Chodziwikiratu nchakuti dziko lonse likudziwa. Ndimamva anduna azoona za maubale a dziko la Malawi maiko akunja akukamba kuti kumene anakayenda kwina anzawo amawaseka kuti kwanu kunkuja mwagula chihotelo 128 billion kwacha mwaumbava kuja. Sezoti dziko lonse likudziwa, nzochititsa manyazi, koma tikhoza zivindikira mwa mtundu wina uliwonse imene katangale amayendera, amayenda choncho. Iye mwina akukhalanso mmodzi odziwa malamulo, mukanakonda kuti mwina nkhani imeneyi ikanayenda motani? Chifukwa mwanena kuti kufikira lero ikudziwika dziko lonse, mwatero. Pali malamulo. Malamulo aja akhoza kutembenuzani, kuwuzani kuti apa apa unachitika apa sumbava, koma mwina akhoza kutchula china chilichonse kuti si corruption chifukwa kuti panalibe amene anapereka wina nkulandira. Nawo tiyambe kufufuza kuti panali fraud kodi, kodi zinayenda motani, kapena panali ukamberembere wa mtundu wanji. Zonsezi zimayitanitsa utsogoleri. Utsogoleri umene umangobweramo kuti ngati anthu asakuchimvetsetsa chinthu ichi, ndayimitsa ine ngati mtsogoleri, chisapitilire basi. Ndipo mpaka na mukachiyambirenso chikhale choti Amalawi akuchimvetsetsa, aliyense wakondwera nacho, ndiye mukachiyambirenso. Mphamvu zimenezo alipo wina ali nazo mdziko muno oti akhoza kuyimitsa chimene chichi, ndipo chikhoza kuyimadi. Funso lakuti bwanji utsogoleri sukuyimitsa chimene chakungodzuka lero President Mutharika kuti ndati muyimitse chimene chichi, chiyima chimene chichi? Sakuyimitsa ifachi. Yeah, ndiye kuti so funso limeneli ndiye kuti amene angayankhe bwino ndiwowo, chifukwa tonse tili pano. Mukuonera Luntha Exclusive pompano pa Luntha Television. Lero takubweretserani nduna yakale ya zofalitsa nkhani komanso amene ali campaign director a chipani chija cha Malawi Congress ndi phungunso wa Nyumba ya Malamulo, olemekezeka a Moses Kunkuyu ndi amene tikucheza nawo lero. Mukhale pomwepo. Ya Luntha Exclusive lero takubweretserani olemekezeka a Moses Kunkuyu, nduna, inali nduna zofalitsa mawu nthawi imeneyo. Tikunena pano ndi campaign director wa chipani chachikulu chotsutsa boma cha Malawi Congress. Olemekezeka, tikambepo nkhani yakusamutsidwa kwa Malawi Electoral Commission. Pali mpungwepungwe pomwe pakuoneka ngati pali kulimbanalimbana. Iwowa akuti ayi, sitifuna kubwerera ku Blantyre, komano mtsogoleri wa dziko lino analamula kuti bungwe limeneli libwerere ku Blantyre. Inu ndemanga yanu ndiyotani? Mabungwe onsewa amene amayendetsedwa kuti amalandira thandizo mwina kuchokera ku boma, koma malamulo anawakhazikitsa kuti ali ndi kaufulu koyima paokha, chimene chimafunika nchoti tidzasiya adzigwira ntchito yawoyo mwaufulu umenewo, koma atsogoleri adzikhala ndi mpata owathandizira mabungwe amene aja kuti zimene akuchita zikhale zopindulira anthu amene tikuwatsogolera. Mwachitsanzo, ngati akugwiritsa ntchito ndalama zimene ndi za Malawi, ndiye kuti mtsogoleri wa nzeru aonetsetse kuti bungwe limene lija ligwiritse ntchito ndalama zija mokomera Amalawi onse. Ndi mmawafunsa mabungwe amene aja, mungatani kuti ntchito yanu ikhale yokomera Amalawi onse? Akadzakuwuzani kuti tili ndi strategic plan yathu imene tikuganiza kuti tizikhala pakatikati pa dziko, kuti tikakhala pakatikati pa dziko, kuyendetsa masankho kukomera Amalawi onse mu nthawi imodzi, chifukwa chakuti akhala pakatikati, wakulikoma timfikira mofulumirira, mmene tikafikira wakuchitipa timfikiranso wakunsanje chimodzimodzi, mmene tifikira wakumchinji timfikiranso wakuntchisi chimodzimodzi, ndiye kuti tikakhala pakatikatipo tipulumutsanso ndalama, kuti ndalama zimene timagwiritsa ntchito tili kumalo obwereka, mwina pa 100 kwacha iliyonse tikhoza kuchotsapo 40 kwacha yopulumutsa, komanso tipeze malo athu tikhoza kumanga mogwirizana ndi maiko ena onse mmene alili, kuti ali ndi malo awo okhazikika oyendetsera chisankho amene akhala kotetezeka kwabwino. Nde ifeyo malinga mmaganizo amenewo tikukupatsani atsogoleri kuti muwunikire nawo. Ndiye kuwunikira kumenecho kunakumana ndi mtsogoleri wa nzeru kwambiri, late Professor Bingu Mutharika. A Bingu Mutharika ataona kaganizidwe kamene kanena, aa, kuganiza kwa nzeru koma ukuku, Malawi Electoral Commission ikakhale pakatikati pa dziko. Anavomereza zimene zija malemu Bingu Mutharika, munthu woyang'ana za makobidi bwino, munthu woyang'ana za utsogoleri, chinthu ichi chikakhaledi pa Central Region. Ndipo atapanga zimenezo, chimene bungwe lija limadikirira nkuti tsono ndalama tidzayipeza liti yokuti tikhoza kusamutsa maofesiwa nkupita kukakhala pakatikati paja. Nde monse amayenda mu zaka zimenezi amayenda movutikira kuti tikupezeka ku Blantyre, koma wakuchitipa nanga kukakhala zovuta. Ndichapapeza kuti masankho akuti ma ballot papers sanafike kumadera kwina chifukwa kuti zikuchokera kutali ndi mbali zina. Podzapezeka ndalama mu boma limene amatsogolera Achakwera, Kuti paja a MEC mwakhala mupempha ndalama zoti mufuna mutasuntha mukwaniritse masomphenya a Bingu wa Mutharika. Akuti ee, nkuwapatsa ndalama a MEC, nkusuntha nkukakhala ku Central Region pa ku Lilongwe mogwirizana ndi masomphenya awo a MECwo. Ndiye kukabwera kuti ayi, musunthe mubwerere ku Blantyre, nkhani ndi utsogoleri. Utsogoleriwo ukulinga chani, popeza kuti chimene anthu akupanga chopulumutsa ndalama ndi chimene adapangachi mogwirizana ndi a Bingu, popeza chimene akupanga chofuna kutumikira anthu onse mwa nzeru za utsogoleri ndi chimene anapangachi mogwirizana ndi a Bingu? Kodi utsogoleri wapanowo ukupangiranji chinthu chimene sichikugwirizana ndi masomphenya ofuna kutumikira Amalawi onse? Nkhani ndiyokuti kodi bungweli likhozati kumauzidwa zochita mwa mtundu umenewo, kapena likhoza kumagawiridwa nzeru zimene zikugwirizana ndi cholinga chofuna kutumikira anthu bwino, chimene chilinso mu cholinga cha Malawi Electoral Commission imene adachitira? Ndi nkhani nja utsogoleri. Utsogoleri ulinga chani? Mwina malire a nkhani imeneyi pomwe boma likanalekezera ndi pati? Boma polekezera mpowapatsa anthu aja ndalama a Malawi Electoral Commission, kuti tsopano munanena kuti mukufuna mudzitumikira Amalawi bwino, mudziteteza ndalama, kunali kutenga kayakhale 40% yawo imene apulumutsa ija muzaka zimenezi, nkuwauza kuti muli ndi malo paja, mudapeza kale malo okuti mukufuna mumange, kayambeni kumanga malo anu. Pamene boma lidakafika, boma lochita zinthu mwanzeru. Chabwino, tibwerebe ku nkhani yomweyi, yofananako ndi yomweyi ya executive order. Are we doing justice in the way tikupangira pa nkhani ya executive order? Kunena kuti kupanga justice pa executive order, an executive order can be abused. Executive order singapitilire malamulo, singapitilire malamulo a dziko. Tsono tikamanena zoti executive order koma mosayang'ana lamulo, ndiye kuti executive order imeneyoyo muchiona chake mwenimweni njoti nchosakhalapo, palibe, singakhalepo, chifukwa executive order singapose lamulo. Choyankhula president, chilamulo cha president sichingapose lamulo limene linakhazikitsidwa, limene limakhazikitsanso nkhale president. Fa president samadzikhazikitsa yekha, lamulo limankhazikitsa president, lamulo limanchotsa president. Tsono president sangapereke chigamulo chake choposa lamulo, sizimachitika zimenezo ayi. Ndiye tibwere mwina mmene moyo wa Malawi ukuyendera. Mukuona kuti kufikira lero, ulamuliro wa pano, tibwererakonso mbuyo pang'ono, wa DPP, state of the country tili potani? Zimenezozo tikamanena ifeyo a Malawi Congress Party amene mwina tachoka mboma mudzana, oyang'ana mothamanga kapenanso mwachibwanabwana akhoza kumaona ngati kuti awa akulira. Kunena Ndiye inu? Anthu kunena ifeyo. Akulira, akulira, akunena inu? Akhoza kumanena ifeyo kuti awa akulira paja achoka mboma dzulodzuloli. Uko ndiye kuyang'ana kumene angayang'ane munthu oyang'ana mothamanga kapenanso oyang'ana mwachibwanabwana. Koma simukulira? Koma ayi. Ayi, kutero kuti sitikulira, sitikulira ayi. Ndipo mukationa, sife anthu olira, koma kuti mukakhala kuti munali ndi khumbokhumbo lofuna kutumikira anthu, ndi mpata umene uja watengedwa kwa inuyo, mumawadandaula anthu amene mmafuna kuwatumikira. Mokuti ifeyo tikamanena zokuti tinamukhazika mulimi kukhala mulimi woti adzipanga plani yake kuti chaka chamawa ndilimenso, pamene mulimi sakudziwa ngati alimenso, ife tikudandaula mulimi. Mmene mulimi walima fodya wake, panopo fodya ali kumsika sakugulidwa, mulimi akhalira ngongole, ifeyo tikudandaula mulimi. Mmene msewu wa M1 wayima muja, ife tikudandaula anthu oyenda pa msewu. Mmene Mmalawi akupatsidwa msonkho pa china chilichonse, ukatumiza ndalama ku akaunti kwako msonkho, ugule ichi msonkho, nyumba imene ukukhala msonkho. Panopo amene amayendetsa magalimoto mu msewumu, pena pake timapanga haya zokumbira zamati excavator, akuti kone takweza mtengo chifukwa chakuti timalipira permit, timalipira 120,000, koma pano atikwezere pa 650,000. Ndiye kuti 530,000 yowonjezerayi akumpatsa munthu amene amapanga haya. Anthu amene achapanganso business, sapanganso business ayi. So amene anga tingadandaule ife ndi anthu amene timati adzipanga business, koma business yo sakupanga chifukwa chakuti zinthu zina zasintha, zidachitika chifukwa chakupsa mtima, kaya chifukwa chongosamvetsetsa, kaya chifukwa cha bodza lidakula msinkhu. Nde ife kudandaulako nkudandaula Amalawi. Ena amati ayi, ku opposition nkumanda, koma inu mwati ayi, muli usangalala ku opposition. Kodi zichewa zimene zija ndi zimene zimatuluka pakamwa pa ifeyo anthu andale? Koma zoona zake ndi zakuti ku opposition kuja kumakuthandiziraninso kuti muone perspective ina, chifukwa munthu ndi munthu, ukhoza kukhala mboma muja koma nkusamvetsetsa zina mmene zokhalira. Komanso a opposition amathandizira kuti boma ngati lili la nzeru, likamamva zimene zija limatha kutumikira bwino anthu. Kutero tikamakamba zonsezi, kunena zokuti inu misonkho musakwezera misonkho yonse, mukuphawa anthu inu, inu tabweretsani chitetezo mdziko muno, anthu angosowa, anthu angophedwa. Zimene tinakhala ifeyo ongofuna kuti boma liligwe, bwezi tingokhala phe. Koma tikamawuzira kuti umeja nkuwuzira mayeso, ayita pangani zokuti alimi alandire ndalama zawo. Ifeyo alimi timalipira bwanji? Tapitani mukatsekulira nawo msika wa fodyawo. Mukapita iniyo mukatsekulira nawo, imakhalanso kuti ndi nyonga imene yopangira bargain, kuwathandizira alimi aja, kuwayankhulira mitengo yabwino. Tapitani mukapange zimenezo. Takonzani misewuyi, magetsi akuzimazima bwanji? Tapangani. Tikamanena zimene tikuwauzira mayeso, akapanga magetsi akayaka, misonkho ija ikachoka, Amalawi nkumasangalala, mitengo ya zinthu ikakhala yabwinobwino, Amalawi nkumasangalala, si anthu adzawakonda nani? Koma akamabera nkuti mugulitse hoteloyi, ndandinakale ndalama za mapensioners mukagulitsa, mukabera 80 billion kwacha, nkumayamba kugawana ndalama zimenezo. Ife tikuti musapange zimenezo. Amalawi mukapanda kuabera akondwera nanu, koma pamene muteremu Amalawi kuti akudandaula ife kuti mukupanga umbava. Tikamawuzira zimenezo sikuti nkulira, koma nkuwawuza kuti akonze moyo wa Amalawi. Kufikira lero mokuti sitinganene kuti ichi, kuchiloza kuti ichi achitako bwino? Kuchita bwino, ineyo ndikhoza kuloza kuti amuuza mulimi kuti utagula fetereza wako pa 165,000 kwacha, chimanga chako ugulitse 17,000 kwacha. Ndiye chimanga imene agulitse 17,000 kwacha zija, ogula wakondwera nacho. Chinthu chimenecho nchabwino ifoti ogula wakondwera nacho. Olima ndi zimene zitidandaulitsa kuti atilimiranso ife, kuti akhala kuthekera kuti olima uja mpange kuti alimenso chaka chino, chaka chamawa tigulanso pa 17,000, zinakhala zinthu zabwino. Then chinthu chabwino chifukwa pogula chaka chino mtengo watero, koma tikudandaula kuti kodi chaka chamawa alimanso? Ndiye mukandifunsa zimene zachitika bwino, ndikhoza kuwuzani panopo kuti yendani dziko lonse, zinthu zimene zasintha mtengo mwina zinthu ziwiri: Ndiye chimanga mwina ndi mukunena kuti simenti. palibe chomwe chachitikako bwino, ndi choncho? Ayi. Eh. Chimanga ndi simenti mitengo idatsika. Yatsika. Enanso Koma amanena kuti kuti chaka chamawa kuti chimanga chimulimi alimanso, fodya alimanso, kapena kuti anthu adzidya simenti, zimenezo ndi nkhawa zimene zilipo. Koma kazunguliyeni mu shopu pa mukatole china chilichonse, mupite inuyo, mupite mukatole china chilichonse, mukachipeza kuti mitengo yake chija ankayenda nacho, ankayenda ndi sopo kaya aja vice president achitatu aja kupanga makampeni amatonetsa sopo, anthu adavala dziguduli ku parliament tikuti tikweze mtengo wa mafuta ufike chakuma 3000 kwacha. Panopo zonse zija ankatonetsa zija, soya pieces ankanena uja wachoka pa 200 pachali pa 650. Zonse zija zakwerakwera mitengo. Nyumba zija panopo zakwezedwa mitengo ndi misonkho imene ayikapo ija. Tamfunsani kuti amuonjezera ndalama zingati salary munthu wogwira ntchito. Chabwino, zakhalako bwino kuti mwavomereza kuti tiwiri titatu taoneka kuti tasongoka. Ifo ena amanena kuti tu ku opposition nkhani ntchito yanu njosutsa. Ah, kaya mwati kuti amanena ndi ena. Olo chili chabwino basi, ati ntchito yanu imangokhala kuti yotsutsa basi. Kodi tundanenazi mzinthu zabwino zimene tikuwauzira mmene mwatsitsira, yatsikira mitengo, tisati kutsitsa koma kutsika kwa mitengo ya chimangayi, chonde anthu asadye chaka chimodzi, chifukwa pano muona kuti timagulitsa mmakukamu chigulitsidwa 17,000, 18,000, koma mtengo wa fetereza takonzani zipitilire izizi. So panopo bweretsani fetereza uja mmati mwapatsa anthu matumba four four nyumba iliyonse, tawapatsani cholinga chaka chamawa anthu alimenso chimanga chikhale chotsika mtengo. Chabwino. Basi. Tibwereko nthawi imeneyi, tikudziwa kuti mtsogoleri wa dziko lino APM wakhazikitsako ndondomeko zina, ma austerity measures ofuna kupulumutsa ndalama kapena chuma cha dziko, koma nthawi yanu maulendo akunja amachuluka. Ichinso sitinganene kuti nchabwino? Ma austerity measures ake ati? Inu mwamvako ndani mwina zimachitikira mbuyo muja kuti ayi, panopa ayi ayi, mtsogoleri wa dziko wapita kwakuti, mtsogoleri wa dziko wapita mwakuti? Musapange zokuti mundiyambanitse ndi wanthu. Inuyo simunaonetsepo penepa mukuti mtsogoleri wa dziko wapita kunja ku private trip kangati. Inu simunaonetsepo penepa mukuti achiwiri a mtsogoleri apita kunja ku private trip. Inu simunaonetsepo anthu akuyendayenda mdzikomo. Inu simunaonepo nduna 5 zopita ku Nsanja kukhazikitsa bata. Nduna 5, anthu 48. Austerity measures? What austerity measures? That's a joke. Ndi mukati ayi, austerity measures. Inu, austerity measures, lerolo manduna munkati akhala pa manduna angati? Lero how many ministries do we have? Austerity measures? These are austerity jokes. Inu munanena zokuti tapungula maunduna. Muli ma vice president angati dzikomo? Akupanga chani ma vice president? You have vice presidents' offices awiri. Ndi mukanena zoti awawa sitidzatuma chifukwa cha austerity measures, koma office it's fully loaded and it's fully funded, akuipanga finance every month. Munthu amene amalandira salary yake akulandirabe, ma driver kumene akulandirabe, mafuta akupitabe, ma rentals ama properties, ama nyumba zawo akupitabe, ma official residences. What austerity measures are those? Austerity measures imayambira pakuti, oh, tikhala ndi anthu ogwira ntchito ochepa, ma streams amene amatitulutsira ndalama akhala ochepa, ndiye kuti austerity measures ikugwira ntchito. Koma lero mukanyamule anthu 6 seater private trip, mawa 6 seater private trip. Austerity measures? We're not serious as a country. What austerity measures are those? Lero mukati vice president akugwira ntchito, basi wapita kukapemphera, wapita ati ukaonerera, ukalandira kubwera prophet wakunja, wapita ukaonerera kudzala mtengo, basi, the whole vice president. We are joking as a country. Chabwino, komano mwina kupita chitsogolo, tsogolo la dziko lino la Malawi mukuliona kuti lili pati, kapena tsogolo la dziko lino mukuliona motani ndi mmene zinthu So, zikuyendera? Ngati anthu mukuwapanikiza ndi misonkho, tsogolo limakhala kuti lasokonekera. Palibe economy imene imachita bwino chifukwa chongodalira kutenga misonkho kwa anthu, palibe. Chifukwa potero mukuwachotsa mphamvu yoti akhonza kugula zinthu. Ngati akusakutha kugula zinthu, ndi anthu amene amakhala osakondwa. Ngati anthu osakondwa, samakhala productive. Koma choyambirira nchokuti anthuwa tionetsetse njira zimene timapangira chuma cha dziko, tilimbikitse njira zimenezozo, osangotolera misonkho, misonkho ija nkusakhazikitsa nayo kampani ya fetereza. Tolerani misonkho, koma misonkhoyi mukatolera, mukakhazikitsanso kampani yogula magetsi, yokuti idzipikula magetsi nkumagulitsanso Amalawi aja modula, kugwiritsa ntchito misonkho yawo yomwe. What is that? Tolerani misonkhoyi, ndiye mwaonetse tinatolera misonkho, koma tamanga kampani yopanga magetsi kuti magetsi akhale ochipa. Tatolera misonkho, tamanga kampani yopanga fetereza kuti fetereza akhale ochipa. Tatolera misonkho, tamanga kampani yopanga mankhwala. Osati lero nkutolera misonkho, kuikanso msonkho pa chinthu chimene chikuteteza anthu asamafe ndi malungo. Amalawi akufa ndi malungo, Amalawi ambiri, kafukufuku akutero. Chimene boma la nzeru limapanga nkunena kuti msonkho usakhalepo pa mankhwala amene akuteteza anthu kuti asafe ndi matendawo. Inu mukayika msonkhonso pa mankhwala amene aja, kusonyeza kuti amene amalephera kugula mankhwala ifoti kuchipatala kulibe, alephere ndithu kugula, afe ndithu. Nzeru zake zamtundu? Chabwino, mwina kukhala kuti ndi mwayi obwereranso mboma, mungasinthe ziti ndi ziti? Dziko la Malawi likungofunika kukhala ndi a national dialogue, kukambirana koona mtima kuti zisankho zikhale ndi tanthauzo, chifukwa mukazaonetsetsa, tikhoza kupita kuchisankho, kubwera kuchisankho nkumati ukasintha zinthu zimene taona apapazi, sitinasinthe kanthu. Tumakanika kuyankhula zimene zifukwa chooneka ngati kuti tiopa kuona tikhala ngati kuoneka ngati kulira. Koma kunena zoona zenizeni, kusintha kokuti tasintha, tabweretsa boma lina, chimene chasintha chenicheni kwa Amalawi, tinene zoona, sichikuoneka. Now we need to have a national conversation. Tidziyankhulana zoona kuti kodi kumene tikupita kutsogoloko tifuna tidziyendabe mwa mtundu umenewu? Zisankho zizingobwera basi kuti zingosintha nkhope zimene zili m'maofesi, koma miyoyo ya Malawi osasintha? No. What do we need to do? Kodi tingapange chani dziko lino tisinthiretu? Mbali za maphunziro titani? Mbali za ulimi titani? Mbali za mining titani, so that we develop our infrastructure, tipange develop ma sectors onse? Job creation titani? Izizi tidzazikambirane tsiku lina. Kunakhala kuti anthu ife timangoyendera uzimu, tinakana zoti tidzakambirane azipani zimene zingawatumikira Amalawi. Azipani timakambirana zimene zimuona mtima nkuti chabwino, muli pa mpando ndinu, koma bwanji titamvana as a country kuti kodi dziko litinga litukule bwanji? Amalawi adzingosintha chifukwa kuti angofuna kusinthako, koma tikhale ndi a national blueprint imene tidzikakamizika kuitsata yakatukulidwe ka dziko lino, osakhala zimene zikuchitikazi panopo. Koma nthawi yanu zimene zinso kunalibe wati? Ayi, zidayambika. Zidayambika. Zidayambika, and zimenezi zimayambira ndi tolerance pakati pa atsogoleri a ndale. Zinayambika Amayambitsa liti? Sorry? Wanena kuti zinayambika, zinayambika liti paja? Ndimanena kuti amene amayambitsa zimenezi amafunika akhale mtsogoleri, kulolera ena kuti akhoza kubwera nawo pamodzi nkukambirana zotukula dziko. Kuti pali mtsogoleri amene adapangapo zokuti iye ali pa mpando nkupita kukayendera azitsogoleri ena opuma ngati mmene adachitira Chakwera? Zimayambira pene pajapo, kupita ku Page House kukapeza Mutharika, "Munapuma, ine ndiye president, tingatani kuyendetsa dziko?" Amuluzi ku BCA, "Munapuma, ine ndiye president, tingatani kuyendetsa dziko?" Dr Joyce Banda, "Munapuma, president ine, tingatani kuyendetsa dziko?" Zimayambira penepopo. That's why you start a national conversation, kuti mukhale ndi blueprint yeniyeni yoti andale onse ayilolera yotumikira dziko. Kusonyeza kuti mmene mwafotokozeramu, zitati zachitika, ndiye kutinso chipani cha Malawi Congress ndi chokonzeka kuchita nawo zimenezi. Ife za dziko la Malawi timapanga nawo. Chabwino. Mwinano pamene tikupita ku malechereche, ma key priorities yomwe mwina boma angayang'aneko mo mwatoto moyo ndi ati? Choyambirira, dziko litembenuzidwe, lisamadalire kuyitanitsa zinthu koma lidzipanga produce. Tikapanga produce, tipititsa kunsika, tikapanga gain, tikapeza forex yambiri. Forex imeneyi itithandizira kugula zinthu zonse zimene zimativuta. Koma ngati dziko lino silidzakhala a producing country, a value adding country, tiyiwale zokuti mafuta a galimoto tidzawapeza mophweka. Sizachitika. Ngati mafuta a galimoto mdziko mulibe, dziwani kuti tapha ma industries ambiri, tapha ntchito zambiri, chifukwa kuti mbali zambiri zavutikavutika. Boma silikhala ndalama zoti zikalembe anthu ntchito. Likawalemba anthu ntchito ochepawo, silapanga promote, silakweza pa ntchito paja, silapatsa zofunika zanawo ngati nyumba zoyenera zoti azikhalamo. Sizichitika zonsezo. So choyambirira, backbone ya zonsezi, tikhale dziko lodalira kuti tikhoza kupanga produce. Ndiye tiyang'ane ni mbali ziti imene tikhoza kupanga produce. Ulimi kuti sauseweretse. Anthu amene amakagwira khasu nkukalima tiwapange empower, adzilima, adzitulutsa chakudya tidye, komanso zina tikagulitse kunja. Lero aku Zambia awiri onyadira kulima, kuwapatsa anthu zipangizo, "Tikupatsani zipangizo izi kuti mulime chifukwa tapeza msika ku Malawi." Kumanena ife akulima, president wawo nkuwapanga encourage, kuwapatsa zipangizo, akuti, "Limani ifoti ku Malawi mukagulitsa." Ifenso tipange zomwezo, anthu apange produce. Mining sector yathu tisasewere nayo. Look at how people are mining. Akungopanga mining pena paliponse, pena paliponse. Kodi zimene bwanji osazipanga regulate bwinobwino, zikhale mmadongosolo abwinobwino, chuma chimene chikhale chuma cha dziko? Ife mayiko atukuka ndi miyala ngati imeneji, koma ife tungopanga masanje pa. We can't develop like that. We can't create jobs like that. Ena amanena kuti ayi, mpira umaona uli pabwalo, ukalowa ground umakupeta. Mwina nkumanena kuti inunso mukuona bwino kuti zikulakwika pakuti ifo kuti muli panja pa boma nthawi imeneyonso zimakulakani. Pa zimene ndatchula apapazi, uli mpira, ndiye kuti mukayang'ana misewu, tinachinya tili m'bwalomo. Mukayang'ana za mining izi, tinachinya tili m'bwalomo. Mukayang'ana za ulimi, tinachinya tili m'bwalomo. Zomanga masukulu, kumanga zipatala, kumanga nyumba za apolisi, tinachinya tili m'bwalomo. Ndiye ngati tili panja pano tikumauona, tikuona chifukwa chakuti palibe wachinya nyumba za aphunzitsi kapena masukulu, zipatala, nyumba za apolisi, njanji, misewu, mining sector, agricultural sector. Sakuchinya. Chifukwa kuti sakuchinya, ndikuti mpirawo tikuona nkhale tili panja mmene timaonera tili mkati. Akayamba kuona moposa ife, tidzakuwuzaninso kuti, "Ah, apapa mmene mwapangira inu njanji chamwatere, misewu mukutero, wamakanjira mwamanga misewu, mwayimanga M1, mwamanga masukulu, mukumanga zipatala, mukumanga," tidzanena zokuti, "Eh, apa mwayamba kuona mpira." Koma mukandifunsa kuti akuti mmaona muli kunja, ife tikuona kunja mmene timaonera tili mkati, chifukwa amene ali mkati osakuona. Amene ali mkati sakuona. Sakuona ulo pang'ono. Inuyo mwaona? Mukafunse mulimi kuti, "Inu alimi, nthawi imene yapambuyoyo mumagulitsa fodya, mpira mmaona?" Tamfunsani, "Mukuona pano?" Mukumuyankhula mulimi inuyo, mumfunse mulimi inuyo. Pomwe tikupita kumalechereche, mwina mandemanga yanu yomaliza, musapite ndi mawu kukhosi, olemekezeka. Ah, ine ndemanga yanga ikhayo ngokuthokozani. Simunandiyimbira kuti ndiyankhule nanu, koma zoti ndiyankhule ine, ah, inu mukandifunsa ndikuyankhani zimenezo. Koma ineyo mukandifunsa ndiyankhula, koma ndemanga kuthokozani munafuna muyankhule nanu. Mawuso opita kwa Amalawi pakadalibe, pakadali pano. Wauza Amalawi nkuti azikhalabe anthu olimbikira. Let's remain hardworking people. Adzilimbikirabe kugwira ntchito. Zina zikhoza kukhumudwitsa, mendani ya mitengo ya zinthu ikhoza kukhumudwitsa, koma dzikoli ati wakuba sumusiyira munda. Dzikoli ndi lathu, tiye tipitilize kuyenda Kwazanu chitsogolo. atsogoleri mwina andale. Kwa atsogoleri andale? Ah, atsogoleri andalewa mwina ungowauza kuti asamapange zinthu zimene adapanga kale, kumapezeka kuti basi lero kubwera nkhani nkumakhala yomaopseza anthu, ayi, wakuti anjateni, wakuti anjateni. Zidatha ujeni zimene zidatha msuzi zimene zija, chifukwa kuti anthu masiku ano Amalawi adadziwa zomaziopa, adazidziwa zosaziopa, adazidziwa zomaopsezana zija, watawamenya, watawatere, zidatha zimene zija. Ndiye mwina Kodi inu nkutaya nthawi kumapanga simunkanjata, zimene zija. simunkanjata wanthu inu, simunkanjata Zimene wanthu. ndinenazo kuti machitidwe amenewo nzakale zimene zopanda ntchito. Amalawi samaopa zinthu zotero. Komanso basi kumalemekeza Chauta, kuti zimene amafuna Chauta zimachitika mu nthawi imeneyo. Takuthokozani olemekezeka chifukwa cha nthawi yanu. Zikomo. Zikomo kwambiri. Tikaterenso ndekuti tafika kumalechereche kwa programu yathu ya lero ya Luntha Exclusive. Lero tinabweretserani mneneri wakale wa boma komanso ndi director, campaign director wa chipani chija cha Malawi Congress Party, Honorable Moses Kunkuyu. Afotokozapo bwino kunena kuti iyayi, iwowo ngati chipani zonse zili bwino, komabe akanakonda mwina boma limene likulamula pano likanayikako ma priorities in order, chifukwa Amalawi ambiri zinthu sizikuyenda. Ndathokoza Kunkuyu chifukwa chokhala nafe mu programu ya lero ya Luntha Exclusive. Ine ndi Bridget Mwanuka. Ndingokukumbutsani kuti maganizo amene timakambirana pano ndi maganizo ochokera kwa olemekezeka a Moses Kunkuyu. Mwakoma nonse.